fil-podda numru 615 fis-sensiera ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Fil-podda tal-lum se nisimgħu minn Danny Magro, Brimba u Oxygen. U biex nibdew l-lum għandna din minn Brodu. Balzmu, las balzmu, mux tartru tħaddet ma min jaf sewa xolu għalix bliqet tajd li seġġibni ħazin għaġeb il-morali xxewni kem nishtiq illi konti fel-imqareb kissru, trid kissru u tfarku isħaqlu rasu barqubek ħatmu sejlumek iktiqaf tiħu belate pli sejd li jivax ma nafx kif nieħu le inti bħax-xitwa taqsamni fuq kubtejk iġibni skjaf taħt riġlejk tħajjarni b'ftit momenti ta' xemx fietla imbagħad ix-xita u r-rat toddosni fil-kriż bis-xorta lejk grata xi żeffinni għada żeffinni llum ġewna jiena ġewna inti u nqataw mill-irdum qatt mhu se nħallik timbarax jekk ningiref indewwik jekk titwikket nagħtik faraġ. Trid taħdem tistinka biss inħoss li l-ferħ minn qalbi qed jisfinda għandi l-ġitu saqaf fuq rasi nikteb id-diski biex forsi xi darba tagħti kasi naqdef l-inżulu fit-tlajja naqdef samanajja naqdef bla ma ħadd ma jġelni minn rajja u issa naf fejn irrid nasal jekk nasal Nagħmel kontrumbajti biex tarani, inkanta biex tismani Qed intebteb id-dawl innu tani Bis forsi ndbaħt li dal-flin difettus Tfajt ħarstek fuq ħadd ieħor xi ftit iktar gustus Qed li tkun xnidi magħha, tkunx bħal imħara Isek ħaddiem illi mejja tas-sara Fre, din għalija impossibilità kif jista' jkun Ma nafx nirreġta minix għaddur Ja forsi nider tajjeb, nider silem, nider bniedem minar gdidem Nider isni xiljun, isni Mario il-Brikun Ma jimbissa l-ħaf il-ħajta sejjieħ U fiħdanek nixtieq nisriħ U fiħdanek nixtieq nisriħ
Il-tqajna l-poddatora fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant, is-615 il-poddata f'din is-sensiela u ssibu l-poddati l-oħra kollha bħal permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq ToniSant.com. Fuq dik il-website isibu biss mhux biss dawk il-poddati l-oħra kollha u din tal-lum, imma wkoll issibu dettalji dwar dawn il-poddati, partikolari naturalment dwar tal-lum. Ftaħnija bil-ġdida tal-Balzmu, maħuda mill-album tagħhom Blu li ħareġ ftit tal-ġimgħat ilu u album straordinarju. Jekk ma smajtuhx, fitxuh u ssibuh mod partikolari u faċli ferm biex niżlu anke mill-Bandcamp. Nagħtu għal silta oħra mill-ewwel mingħajr ma naħseb li inkludejnieh xi darba oħra f'din is-sensiela ta' poddati, ħanisimgħu mingħand Danny Magro, tiegħu jisimha Sasquatch. Strumentali hemmhekk ta' Danny Magro Sasquatch u jkolli ngħid illi ma tantx ninkludu siltiet strumentali u llum għal diversi raġunijiet għażilt li jkollna tnejn minnhom dawn. Qabel ma nkomplu bekk, nfakkarkom ukoll li permezz ta' dik il-website li semmejt l-ewwel jiġifieri ToniSant.com
Mod mill-aktar faċli kif tagħmlu kuntatt miegħi. Jena nħu biex dejjem nisma' minn għandkom segwaċi ta' din is-sensiela ta' poddati, b'mod partikolari meta tixbdu l-attenzjoni lejn xi ħaġa li nkun nista' inkludi f'din is-sensiela ta' poddati. Sibuni wkoll permezz tal-Facebook, Twitter, l-Instagram huwa faċli ferm biex issibuni anka fuq il-YouTube minn fejn din il-poddata toħroġ ukoll il-verżjoni video ta' hemmhekk tistgħu tagħmlu subscribe u jekk tażlu anke dik il-qampina naturalment tirċievu notifikazzjoni kull meta toħroġ edizzjoni ġdida ta' Mużika Mod Ieħor. Inkomplu allura bil-mużika strumentali din id-darba minn għand grupp illi kollettivament ma jidirlix li għanas għat inkludejnijom f'din is-sensiela ta' poddati għax huma grupp ġdejt wara kollox, imma individwalment naħseb xi wieħed jew tnejn minn dawn il-membri smajna anke minn għandhom drabi oħra waqt Mużika Mod Ieħor. Il-grupp jismu Brimba, din hija To Egypt.
Tuwiġib temmek mela minant il-Brimba. U qabel naddu għall-aħħar silta, tajjeb li fakarkom ukoll fir-rabta li għandna mal M3P, il-Malta Music Memory Project fuq m3p.com.mt minant il-Malta Media Memory Preservation. Għalkemm insemmilkom dejjem. ToniSant.com huwa permezz ta' din il-website dan huwa wiki illi fih tinżamm l-informazzjoni kollha li ikollna. Għanna ħafna informazzjoni li forsi għadha ma waslitx hemmhekk u anke forsi blajnuna tagħkom għax dan huwa wiki miftuħ jista' anke ikollna l-okkażjoni u l-opportunità li niġbru aktar minn dan it-tarif. Dwar hekk inkomplu ngħidilkom regolarment f'din is-sensiela ta' poddati naturalment, imma ħanisimgħu din l-aħħar silta li għandi għalikom illum hija l-ġdida ta' Oxygen. Din isimha Mercy. Tongue release the words, mind's eye dictate how my body traps its prey. Threats at bay. Let go, ease your grip on this cliche. Freedom, learning how to lift its weight. Strip down, get this burden off your shoulder blades. Bruises fade. I'm begging, can't you see? Away, swallow, twist your fingers, gritting your teeth, throw the key away. Time out for your side beats until you learn what a fool you've been. Tell me, take me to the great beyond, trick me, false sense of security. Catch me, lead me to the beast that roams these storms. Swallow souls. Weak land, let me treat you back to health. One feud, I'll throw you back into the wild. What rush to hold the fate of something vulnerable in your hands. I'm fine, defenseless. The mercy of nature. Hide, seek, dare to see. Peek at the world through your colored glass. Hop, scarred, firing shots. Error a day keeps your sense away. Swallow, twist your fingers, gritting your teeth, throw the key away. Time out for your side beats until you learn what a fool you've been. Once you're slowly drifting back, you see the words kaleidoscope. Once you're slowly drifting back, you see the words kaleidoscope. Once you're slowly drifting back, you see the words kaleidoscope. Once you're slowly drifting back, you see the words kaleidoscope. Is-silta Mercy minant l-Oxygen ħana ġena f'tmim ta' poddat oħra fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant.
Sakemm niltaqgħu darba oħra nfakkarkom ħaldejjem li d-dettalji u l-kuntatt huwa permezz ta' ToniSant.com u dossib tagħkom infuskom u minn qalbi nawguralkom is-saħħa.